Ziyakhala manje. Siyanibuka nje niphuza utshwala. Thini lo muntu? Qala into yemfene siphuma kubona thina. Angizwa. Ngifuna utshwala. Angikuzwa khuluma kahle. Ngifuna utshwala. Habe nakho. Njalo uma ngihappy kusuke kukhona alcohol phakathi. Ithile ngiyaphuza noma kade ngiphuza noma sengizophuza. Yeni! U-25 rand shuthi uma uphuza every weekend wena uphuza 465. Sisekake. Uma uzothi times a month ewu-4 weeks, 4500 sokuyi-installment semoto. Yingakho ke singayithenga imoto futhi vese usizwe sithini nje thina, ngoba thina siyakwazi ukuyihambela ngey'nyawo seyilapho la kuthekudesa khona-ke la ubhiye ushoyo. A few moments later. Dayi ungitshela ukuthi ngiyeke utshwala. Soze. Hayi kuyabushaya. Kuphele ke once. Hayi Once. ngcono ntwana yami. Mina Ngikhetha la. utshwala over wena mina. Eh? Are in big trouble. Nothing is coming right.